wabarakatuh. Alhamdulillah Kapten Ahong bisa tampil lagi, yaitu di Pantai Ambalat. Mau tahu keseruannya? Ikutin dah jejak Kapten Ahong. Let's go. Ahong luncur. Ternyata ada yang lebih duluan nih. Bapaknya Amai sama Mama Amai lebih duluan ya. Nih Kapten Ahong mengasih berat, kasih bataku supaya kita nekannya tidak terlalu berat, tinggal narik aja. Dan Ahong bawa bataku dari rumah karena perlengkapan nih. Kemudian kita ikat sama karet ya teman-teman, supaya tidak molor ke bawah ya. Kapten Ahong bawa dari rumah, persiapan. Udah gitu aja. Nih kasih Bapak Amai nah. Ini setiap kali ada yang kecilnya ada diambil kan. Setiap kali ada bekas bongkaran berarti ada rezekinya. Jadi Kapten Ahong nyari di pinggirannya. Mudah-mudahan ada di sini. Kita mulai menarik. Bismillah. Nah, karena ada pemberatnya maka kita tidak dapat depan begini. Kita tarik. Nah, dapat teman-teman. Nih, tuh. Dekatin. Balik kalau rezeki kena. Nah, lagi. Jadi kita tarik itu yang belum gas kena tarik. Insya Allah kita lebih semangat menarik. Yes. Nah, ini ada bongkar. Oh, sedang ukurannya. Nah, ada lagi. Oh, lumayan. Kecil Bapak Amai tidak diambilnya. Nah, ini bekas Bapak Amai nih. Katanya mau diperbesar. Kita ikut juga taruh ya. Lagi. Ah. Wah, ukuran kecil. Tuh, di bawah.
Nih awas nih ya. Dapatnya. Nih lumayan. Sampingan. Anak sama induknya. Induknya ini anaknya. Nih, nah kecilnya. Kita tanam lagi yang kecil. Nah. Kita tanam ya. 1 bulan insya Allah membesar. Ayo. Nah, ketahuan kalau habis kena kalau dapat tuh pasti dibongkar. Kelihatan. Tangan mau kotor nanti bunik kamu. Nah, lumayan. Ya kalau nggak ada kena tuh ya mulus aja jalannya. Nah, ini lumayan. Kecil ini. Gedenya kita tanam kembali ya teman-teman. Bongkar. Lumayan higanya. Samping di sini. Pantas banyak bekasnya. Katanya Bapak Amai kurang lebih 5 kilo ya. Dapat sebel. Nanti kita lihat ya sama Bapak Amai. Ada ya mulus. Nah, aduh kecilnya, kecil sekali. Kita kembalikan lagi. Nah ini nih bunyi tadi nah, wah yang kecil yang dapat. Nah, rame. Nah ada lagi. Astaga, tuh kecilnya. Nah, agak dewasa. Kita tarik lagi. Wah, kebongkar. Ikut. Nah, sampingnya nih. Aduh, kecilnya. Lumayan lah dapatnya sudah. Bunyi. Nah, tandanya ada. Dengarin. Nah, kelihatan.
lagi. Kapten Ahok mau buka dulu ya. Isinya sendal. Sendal putarnya Kapten Ahok. Lumayan teman-teman. Wah, pecah. Kena nah. Jadi kita tanam kembali. Kapten Ahok mau nyusul Bapak Amai, katanya di sebelah sana banyak juga. Kita taruh dulu. Oh iya, kita mau lihat hasilnya Mama Amai sama Bapak Amai ya. Ya lebih depan. Coba Bapak Amai pergi. Kalau sedikit segini dah sudah. Lagi gabung sama Bapak Amai sama Bapak Amai. Orang mana aja Pak Banyu kan? Cari yang kurang terlalu padat di sini, kita pindah lokasi. Lumayan. Wih, Bapak Amai kan ada tagungnya. Ya kawan. Tuh, Bapak Amai kan ada tagungnya. Nah, curhat. Tuh, punya Bapak Amai tariknya. Pasukan elit.